Dua ob leeg, ob leeg mas yog nej tsis yuav niag laus ntawd na. Ob leeg tsis tuag, nej tsis yuav. Tau puv nkaus saum no, xyov li peb ncaws puv nkaus. Tsis li. Thuav cov nej tso, thuav zoo, thuav nraum zoov. Saib zoo na. Coob leej mas lawv coob leej tes, coob leej tes coob leej tais hab ntsia mas. Lawv tsis tag. Tais coob yog muaj chaw ntsaws, ib ce qeeb xuas tes sua kiag. Nqa taws, nqa taws los hab. Mas kuaj tau nej, mas kuaj tej cov khwv me li nej seb. Tas nplua qaib thiab mas. Nws twb nqis lawm. Lub qab hu tso tshuav. Cev tes los, cev tes los. Ua keb suab qhia rov saum yaj ceeb yog sub dej sub tawg tsis tawm ces koj kav nkaus hwj phoom nyob los xa nyiaj ntsia nyob ntsia hauv no los. Nqa tus lus tawm tshiab los. Sub, maj mam nias nias na. Tuav lawm, tuav lawm, tuav lawm. Peb xeem Thoj cuab tsoom sawv daws hwj sub teg loj hwj sub tawg ntau, dej hlob los hluav taws hlob lauj. Dej hlob mas dej tuaj tua sub teg tua ntsia toj ntsia txiaj rau nruab luaj, dej tua sub tawg tua ntsia tod rau nruab av. Xya niag sub teg tsis pub nto tuaj, xya xyoo sub tawg tsis pub nto los. Dej toog niag sub teg rau nruab luaj, dej hlau niag sub tawg rau nruab av. Peb ib cuab tsoom yeej sawv daws noj qab npaum cev haus dej npaum siab os. Nqa qhov lus ntxiv los, nqa tsawg ne kuv kom nqa tau. Yws yws kom nce thoob plaws dab yws na, nej yws lawm.